Sige. Anak kong trabaho, higin kaawod akon anak. Anak ko anak. Big Arnel. Damyan ka. Rudy Rap. Mano, masulod ka na mo klase. Doon na lang kita. Sige, Gad. Itatayain man. Ato habong saran. Tana mano. Aro na kita hito na ito nagparasahingan balon kay bangin lo ti tatay sumulod ay opisina. Oh, sige, tana. Oy, Uy, tay. masulod na ba kamo ito ay iyo klase, ha, mga anak? Oo, tay. Tay. Inin, anamon balon yan nagparasay, tay. Adi, Vic, iton imo, ha? Adi ton imo, Rode. Salamat, tay. Uy, kaya nga duruda ko man iton imo ginatagkan mano. Vic, anak. Adto papalo na eskwela imo mano. Bali, duha ito kasakay. Oo ngayon. Sige, salamat, tay. Makadin ako. Salamat, Tay. Sige, hindi kami, Tay. Ay, nintay, masulod ka na mo trabaho. Ay, oo, anak. Kasi ginakalakat na kamo. Kay bangin kamo mauriha iyo klase. Labi na ikaw. Kay adto kahapalo na eskwela. Ala na. Sige, nalakat na. Sige, Tay, sige. Makadi na kami. Mag-aandam na ako pag sulod akong trabaho nila. Tol, maupay ka pa kay hiimo airpods. Adto nag-opisina. Oo. Adayaw sa nga ayon sa itong gobyerno na trabaho. Aw, oo. Kay diri bahan nagpakiala ko ha aton teacher bahinan hiton mga trabaho. Diri bahan magpakiana na Ano aton ba ni tatay sapit nato? teacher dahil ito mga trabaho at aton mga kaganak. Amo man ito rin siya rin, nagpo-opisina. Aw, Adayaw sa nga ayon sa itong gobyerno na trabaho. oo. Kay diri ba han magpakianan aton teacher bahin hiton mga trabaho hiton aton mga kag-anak. Malituan imo siring nag-opisina imo tatay. Palitaw. Nag-opisina gud man ni tatay. Inin, tara na. Sunod na kita itong klase. Baka kita mag-exams nila. Tana tuljon. Uy, mag-exams kami bukas, Ba't daw? Pwede ko pa ngayon kabareda na eskwelahan. Kinanglan nga umaraw kang tati nagbarayad, Ay, ano ba ito? Pagdakay man nga pagpasabot ito ng amon admin na school. Ay, pero sige lang. Bukas pa man ini. May di ko pa panahon, Di naman ko restricto ng pagbabayad kay old student naman ko ako. Okay lang ito. Magkakaroon na lang ako. Oy, Tom! Rudy! Maroon ka na ba? Ha? Maroon ka na ba? Bahin, ano tol? Exam natin buwas. Ano man, nakabayad ka na ba? Kay di naman kita gini-instructuhan iton. Kay mga old student naman kita. Sabagay ano? O naman, tala. Ito kita libre. Di mo kita mani. O naman, Kita. Student naman kita. sabagay ano? Ano man, tala. Ito kita library. Dito kita pag-aram. Amo gyapon na. Amo gyapon akong plano. Tana tol. Uy, Damian. Mapay kayo na mong kadayon ni mo trabahoon. Ay, oo, guard. Ginhuman ko gud samtang waray pahibos sabot. Aw, ada na ba ya? Kay ginpaspasan ko gud ang akong mga trabahoon. Ay kaya ayos ka la, Damian. Wala pa man din ma'am. Pero
dito pag-iiya, maabot na ito. Kay bangin, nuro na yan. Siguro alin na ito. Okay. Oo man naman ako na akong mga trabaho. Maray ka problema. Ay, niyan liwat, kahuman paniud to. Nga niton pagkagawas itong kulop. Uy, sige. Nga di ako haigbaw ha. Bangin, may daha akong igsugo. Ayaw anay ha. Sige. Kabuutan na lang nga tao eh. Wala reklamo hay trabaho. Ayos gud. Pastilan. Anay. Ria, man Ria. Makalot. Makalot anay mo hay trabaho. Wala nga tao. Makalot ako takbo. May daha akong igsugo. Ayaw anay ha. May daha akong Wala igsugo. pa maneriya. Sige. Makalot lalim ko takbubot. May daha akong igsugo. Ayaw anay ha. Sige. May daha akong igsugo. Wala nga tao. Wala reklamo hay trabaho. Ayos gud. Ay, pastilan. O ano? Ano na guard? Ano ma'am. naman mga empleyado? Ah, Waray ba late ha, guard? yes, ma'am. Ano yung nga tanan? O sige. Di na tinimam, buutan niyo. Pero na di rin hubyan nga natrasado ka na suldo opisina. Hawa, ang higad lang kay Ginso, silduhan man hila. Ano Damian? Alay na rin mga papilis paghatag kan Manaria. Kamam. Ako na. Ay, George, nakuha na ako. May dali nagpipinang kuryente. Ako na ako kuryente, sorry. Ano Damian? Alay na rin paghatag nga papilis kan Ma'am Ria. Ay, kadi, Sol, ako itong bahala maghatag ka, Ma'am Ria. Salamat, Mano Damian. Ay, okay lang ito, Sol. Sige, ikakadi ko ini ha opisina ni Ma'am. Ma? Mano Damian? Ito pa opisina ni Ma'am Ria. Kay no Lisa, ay yung pagsaring nga may dakaig susuko kan Mano Damian. Di rin ma, may dakula tuya iba. Ugulatan ko na liya pagbalik. Ano ito ni mo tuyo kan Mano, ha, Lisa? Mapapud ako iya ma. Di rin lang kami maiha. Upaya, Lisa, ha? Oras ba itong trabaho? Ma, di rin man mag-iha, ma-break time na kamo. Salit mapapud ako kan Mano. Kay baman ikaw. Busy ka man, pero may mo trabaho. Waray ka oras sa akon. Lisa? Ano naman ni Mano? Mano, Ay, adi, nabilad na naman to na ako numangkon. Ito na ako na Napakadaraga. Ano naman ni Mano? Mano? Ano naman ni Mano? Mano, nabila daliwat ito na ako na nakaimo. Mapapod ko niya downtown. Yan break na. Nabila daliwat ito na ako na nakaimo. Ito na ako na nakaimo. Mapapod ko niya haimo break time. ay, kay, sige, God. Ay, makain man kita. Day. Oy, be. Nagabihan ka man. Ay, ano? Arnil. O, di ginoo. Arnila din Ginoo. Oy, be. Nagabihan ka man. Ay, ano? Ano ito? Ano? Sige. Big, ano ni tao? Nagabihan ka man. Ay, ano? Mopay nga gabi. Kuan man good. Lola, makuri itong panakayan. Tabi na kunti uli. Bagan paralit itong tisulod pala ko itong aga. Damo itong pasayeros. Saring pa, araga ko itong pagsakay. Amo iton. Ama ka din ako. Kaya di gabi na. Ambot niya ni kun ato na balay tatay. Si Lola. Sige. Pastilan. Good pala ni Damian. Hiyagod lang ako sa ito nagtatrabaho para la makapag-eskwela. Ito na yan dohang nga anak. Nga makabuutan nga mga anak. Mga buutan, God.
Bikdam. Big, Tay, mapay gabi. Oy, Vic. Amo ba? Nino Rodi ito. Ikaw, bukto ko ikaw. Oo. Ikaw, Rodi, magurang. Tay, mga tingaran, uro man. Diri. Kasi ko akong tat. Tay, mapay gabi. Tay, mapay gabi. Oy, Vic. Nasidman ka man pag-uli. Kaya ano? Makurit ang panakayan, mano. Tay, magutom na. Ay, adi, nakagtuon na ako. Adi, loto naghihapon naton sura. Andaman na lang niyo itong lamisa, kaya magkukuhit na ako. Kami na lang tayo bahala. Ako na lang magkukuhit. Vic, ikaw ito na paglamis ha. Igbot ng mga pinggan. Sige na. O, mano. Tay, lingkod na ikaw. Kapoy ka manggod. Kami na lang bahala. Eh, ka mga buhutan na lang ito na akong duhang anak. Mano, di na mag-iya itong amon exam. Uy, oo good man. Was na itong amon exams. Nga, may ko nga kabaraydan. Tay! Oh, kaya no anak, Rode, may ka tuyo. Ano Tay, man ito? kung manggod, buwas na amon exams. Nga, Hmm. may daw kabaraydan ng eskwelahan. Mo ba? O sige buwas, itunod to, mahuli ako para makabayad ka ito ni mo baraydan na eskwelahan. Oh, ikaw, Dick. Sunod pa nga si Mano ito na amon exam, tay. Sige. Kahuman ito ni yung mga exams, masimpa kita ha. Kahuman, makadto kita sa sementeryo. Bibisitahon na tuntun lubong ni yung nanay. Kahuman liwat, mga ngaong kita gawas. Ngan mamamasyada kita. Oh, okay ba ito yung mga anak? Sige tay, okay. Ayos ito. Diri ba, Vic? Oo, okay. Sige, tay. Yan sigurado, tay. Puros pasar kami ni Mado amon exam. Salamat mga anak. Buhata gud niyo ito para diri makawang ito na akong pagpaskwela iyo ha. Buhata ito niyo, mga anak. Mano, Damian? Bada ka ba problema? Ha? Ay, kuhan, inin, waray man day Lisa. Okay la. Imano, maaram gud ako, may daka problema. Basta ka maginugtukon, nakakasigurado gud ako, may daka problema. Ano ito, Mano? Bangil ako makabulig. Sumati ako. Ayaw ka awod. Sige na, Mano. Ano ito? An akon ba suhag day may da exam was ngan may dahiya kabaraydan. Aw, asyala. Mabubulig ang ikaw ito, Mano. Papahudmon ko ikaw. Day Lisa? Oo, Mano. Para ka makagbayad sa eskwelahan. Ngan makakuha itong exam sa itong imusuhag nga anak. Dabugod nga salamat to day ha. Ayaw la. Pag sildo ko, babayaran ko ikaw dayon. Dabugod nga salamat day Lisa. Imano, Damian. Ay ito, anay hunahunaa. Ang importante nga makakuha ang exam sa itong imo anak. Mano, buutan ka. Ngayon, bisan kon di rin ako kaano-ano, nagagahinan mo ako itong imo oras. Day Lisa? Tay, tay damo nga salamat ha. Nakakuha ako ng exams. Tuon nga nakabayad ako na akong kabaraydan ng eskwelahan. Salamat madamo tay ha. Nga tanan nga paagi anak, bubuhaton ko.
Diri lang ka mo makaundang ito niyo pag-eskwela. Nga tanan mo buhaton ko mga anak. Salamat gud tay. Mo pa nila nga nakabayad gyapon ako na akong kabareda na eskwelahan. Ay, waray na problema. Salit buwas, magsimbaan na kita ha. Kahuman, makadto kita sementeryo para bisitahon na tutun lubong niyo nanay. Katima, mangangaong kita gawas. Ngan, manmamasyal. Diba? Tay, salamat ha. Natatagan mo kami yung panahon. Salamat tay ha. Basta para iyo mga anak. Basta para iyo. Bubuhaton ko. Mano Rudy, pwede ba natin pa siya dahon ni tatay hayagin tatrabahuan? Ayo Vic. Di ba hindi diri itong pagkakatuso ko dito na ato na mga anak. Ha, opisina kita trabaho ni tatay. Kaya nung kasugad mano. Ba man itong ibang akong kausa sa eskwelahan. Dani pa nga ni ato ira ito na kaon opisina, ito nira kaganak. Kay iba man ni tatay. Ngano sa pa? Damo ito niya trabaho opisina. Bisang pagiling la iya. Para ato masabutan ito niya trabaho. Okay ka man liwat Vic. Asya itong tugo na ito ni tatay. Bawal kita kumadto ito niya kita trabahoan ng opisina. Sa alito na lang kita iya. Okay, sige. Kung na siya man. Pero kaya gusto ko kumita kung... gusto ko mabaro kung ano itong trabaho ni tatay dito ito nga opisina. Karuyag ko mabaro. Mano Damian? Mano, nakuha mo na ba ang imong sweldo? Ay, oo, Ma'am Ria. Human na. Ma'am, may da ka pa ba susugo? Oo, kauman itong trabaho din alayon, paglimpyan CR. Hamay CR ko ha, hamay igbaw. Oo, Ma'am, oo. Pati ang mga basura, iglabog alayon, ha? O sige, makadin ako. Sige, Ma'am. Babaydan ko anay hidaylisan akon. Ginuramay yang akon. Iginbayad eskwelahan ni Rodi. Ay, kakatuon ko hiyaw opisina. Hagi, Mano Damian. Wari man ako Nay. magsusukot ta imo. Ayaw laan na ito. Bangi may da ka pa ibang nga kagaramitan. Gamita laanay. Ayaw laan ay pagbaydi. Okay lang ito, Mano Damian. Day, makarao day mo. Bangin di rin ako makautro pa iton. Higi, Mano Damian. Kasag dila ito. Hipusan na la ito. Ngayon gamita, ano niyong panginahanglan. Sige naman, no. Ay, damugod nga salamat day, Lisa. Dako ko gud ini nga utang nga buotay mo. Di Mano, pagsag dila iton. Oh, sige, kay mauri na ako. Aw, ano, dugan na lang kita pagawas din na opisina. Tana, Mano. Oo, sige day, Lisa. Tana. Tay? Vic? Oh, kay ano man hi, Vic? Kuan maguntay. Nag-una-una yung pagkatuwa mo kintatrabahoan nga opisina. Karayag niya nga mabaroan kung ano tayo kintatrabaho dito. Ano?
Kaya ano nga nakauna-una man niya ito, ha? Kay di naman kami pwede kumadto. Salit na kasaringi nga, baman ko na itong ibang ay ibang kausa. Nakakatuman ko na opisina itong kinatrabahoan itong era mga kaganak. Kaya ano ko nung hay kami, diri man. Kaya nabamanggod tayo nga, diri man kami pwede kumadto. Wari man na dito marahot, ano sa pa, diri man kayo maghihimuin sa amok dito. Bakit naman lang kami? Para kayo mabaro kung ano ito na amon kareg mabaruan. Bahay na mo trabaho, tay. Tay, diri bagod ngayon pwede nga kumadto kami. Ay, kukuan, diri pwede mga anak. Kay bangin masina ito na amon boss dito. Nadiri ito hiya nga may da mga anak na mapakadto. Amo ba tay? Sige tay. Ako na lang sisingon ni Vic nga diri kami po makadto. Salamat anak ha. O sige na, pahuway na. Kay di tabis na oh. Sige tay. Dari na ako akong kwarto. Ba daw. Ano naman lang kung kumadtugod man hira. Masasabutan daw nira ito na akong trabaho. Kan sigurado. Ira ako'y kakaawod. Mag-ano ba ako ini? Mag-ano ako? Sigurado ko. Igkakadiri nira ako. Akong klaseng trabaho. Akla to gibutan titistingan ko nakita pa ako kung nasugad ako. Sige mata. Kikita ko nga la. Junbong. Ay. Maray. Big Road Dam. Bikradam. Di siya rin si Tarok. Ikaw na no, kumusta na daw la? Oo. Ni Rodan. O nito ang Rodan. Di ba patay na? Oo, patay na yung dan. Pati Roderick. Pero diri patay ko yung Rodan. Roldan patay naman ko no. Nalay ko ano, stay, kuan, Sherwin ay attorney na Ay. Nagsumat ya kang tatay nga may dako plano pagkatuhay yung itatrabahoan man, no? Ano man ang bato ni tatay? Ada mo ito. Nadiri nga kumadto kita yung trabahoan kay nadiri ito niya boss nga may dama pa kadto ng mga anak. Mano? Ano din itong trabaho ni tatay yan? Kuwan, nagpakya ka pa. Di nag-opisina. Alam mo ito nag-iinano niya dito. Pero mano, napapangusagod la ako. Kaya no nga, di rin man nagsusumati tatay haton. Ito niya, tinuod niya trabaho. Agi, akay pa ba ito nagsumat? Sige na. Masulod na ako akong klase. Oh, ano ka man? Masulod yapon ako mano. Tatay. Oy, Tay. nagpakaliwan naman ngayon kamo. Um, Adin iyo iparasay. Salamat tay. Sige tay, maka din ako kay nagdadalimanggod ako kay may da kami project nga himuon. Oh, Vic, ano ka man? Adin mo iparasay Bik. Kala na sige na kalakat na kamo. sige tay, salamat. Sige. Oy paghinay kamo, aduha. Ay. Nakabati ako ni Ragini Mangrawan. Pero diri ko ako angay nga. Ay diri. Pero diri ko angay. May baro na. Kabati ako.
Pero diri gud ako angay nga nakabati ako nira kini rawan. Pero diri gud angay nga may baruhira. Ito na akong trabaho. Nga usa ko nga dyan ito. Tol, nga tanang kita nakapasahan exam. Ayos, tol. Ay, salamat na lang. Nag-aram ko na ko tulin mo upay. Salit nakapasara ko ito naton exams. Oh, kita ngayon nga tanan. Oh, ano man? May ba kita yara exams? Kay andam ako perme. Iba ka good, tol. Ayos ka good. Ay, anay na good, tol. Ano ba good trabaho itong imo tatay? Hain siya itong gobyerno nga. Kuan, ada gada office ito yung trabaho. Tara na. Sunod na kita itong klase. Tara na, tol. Tol, kanina ka pa wari magtiting. May na ba problema? Waray gada. Ano ba yung trabaho ni tatay? Di makagtapos na kayo pag-eskwela. As na nga na yan na. Hindi kayo maaarm livik kung ano itong trabaho ni tatay. Pero, talaga importante, may baro kami. Importante nga aday tatay, ipapakawan kami, itaantindiran, ipapa-eskwela. Nga talagang nga mo kinanglan. Iya na ginatagamon. Rodi, Ano sa pa, tutuwa ako. Maupay itong trabaho niya. Tol. Nagpapadahagan pag-eskwela. Ay, uy, Uy. tol, tara na, time na. Tara, sakot na kita itong klase. sige, tara tol. Sakop na kita. Mano, alayin do di nga mga surat pakidarahan to, igbaw. Ay, okay. Kadigard. Ako na iton magdadara ito. Salamat, Mano Damian, salamat. Okay lang iton. Agoy, kadamo manin ng mga surat. Ay, ikakanto ko ini kan Mamsul. Iyan na itong nakarawat itong mga surat nga nagkakaabot. Sol, adin mga surat para nga niya opisina. Ay salamat Mano. Alayo ni kadan labaw to na akong lamisa. Ayo, adin na, Sol. Ayo, sige. Makadianay ako. Mano Damian, may da kaya na trabaho? Ay, manginginano pa ako, day. Ay, kaya ano, day? Oh, ano naman ito, ha? Sisinamo ka naman kan Mano Damian. Dadadun ko lang Mano Damian kay magutom na. Gusto ko mag-snack kami. Anay, sorry. Oh, sige. Dadadun, Sinamo ka naman kan Mano Damian. Oh, ano naman ito, ha? Sisinamo ka naman kan Mano Damian. dadaraon ko lang Mano pag-snack kay magutom na. Sige, Mano Damian, iglilibre ka ko nun nilisan pang snack. Hala, sige, updi anay, Mano, ha? Ha? Ay, pero... Sige na Mano. Dire mo lang kita mag-iiha. Ada lang kita kantin. Tana na. Ala, sige, uday. Tara. Totoo gud man ini nga ako nanak. Bagagudin ama ito niya pagtatarkan Mano Damian. Nahumlag ko di ini kan Mano Damian nga bata. Uy, Bik! Sayo, Bik! Sayo, Bik! Sayo, Bik! Pwede lang nga nakauli kami temprano. Ano rin nila ako magtutuon. Para pag abot ni tatay nga ni Mano, may din ako tinuon yan. Sura na lahat ng problema. Sakto. Magtutuon ako, katapos ko pagliwan. Ano doon kung buwas, kung waray man kami klase, di nalugod ako pagsusumat ng tatay. Mapakanto ko yung tatrabahoan niyo opisina. Sakto. Mo ito akong bubuhaton. Ayos. Bik! Sayo, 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 Bik!
Ami to tay. Puros kami nagpakapasaran ng exams namon. May gihapon tay. Basar kami nga tanan. Mao pa ito mga anak. Padayon na ito nga iyo mga pag-aram. Kay para ito ay iyo kaupayan nga maging maupay ba't iyo kabubuason samtang buhi pa ako. Aha? Tay? Ano balot nga ang pipinan niya kan tay? Ada kay amo ito. Samtang buhi pa ako. Ngan, ada, padayon pa kamo nga na eskwela. Ada kay, padayon ako nga manining kamot para kamo makagtapos. Amo ito anak. Sige, sige tay. Sakto na kito nga istorya. Labik, ikaw yan ito manugas sa ito natong pinangaunan. Kay tatay, kinanglan na ako maturog. Kay kapoy ito niya pag-opisina. Ako pag kita, kapoy ya. And tay, damo ganito ni mo trabaho yan sa opisina, ano? Ha? Ay, kukuan. Baga. Oh, sige anak. Ay, makadi ako. Mapahuway ka anay. Sakto ka good man mano. Baka kita-kita ko kapoy tatay. Lagas naman ko niya. Salit di rin na yaangay magtrabaho pa. Pero, ano naman lang kita. Hala, sige na. Panugas na natong pinangaunan. O, sige mano. Di na ako opisina nga gintatrabahoan ni tatay. Hindi ako good man nga building. Tulo ka din ni kaandana. Masa ka ba ko nga opisina? Dadali ako. Uy, medical? Sir? Ano ko na durato? May nakabatuyo, ani? Dabay tatay Damian? Ibaro Damian. Oo. Anay, anak ka ba niya? Oo, sir. May nakutuyo. Ada ngayon eh, ha? Pero dapat niya trabaho. Balik na lang yan pag break time. Oo. Sir, pwede magpakyan ako? Ano ko no? Ano trabaho ni tatay din, sir? Ito niya trabaho. Oo, sir. Ano yung maintenance? Ha? Parang ano ito, iya? Amo ito mano. Amo ito trabaho ni tatay dito. Usay nga janitor. Ha? Mano? Kinita ka man. Ano? Ni tatay dito. Usay nga janitor. Ano? Janitor ni tatay? Oo mano. Maiyak kita niyang gimbinuwaan. Nasa rin niya, empleyado yang nag-opisina. Kamakarahod niya ako ng sangkay. Kinakong pagpakilala kang tatay, usang empleyado, usang opisina. Ano na mga anak? Di tatay. May ada ba problema? Tay, kinaway mo man kami gimbinuwaan. Janitor ka lang ngayon. Kamakarahod. Dick, anak. Rudy, pamatian ako Di rin na niyo. kinanglan tay. Buhaon ka. Maya mo kami ang ginlorong. Di rin ka tuhay. Makarawod ka tay. Nabati ka. Makarawod ka. Gingkakadiri ka namon. Mga anak. Diri.
nga umabat ako yung kamakapoy. Tuod nga, waray tubig haigbaw ang CR. Salit lumusad ako para mag-alog. Para makalogan, para makaglimpyo ako ang duha nga CR dito haigbaw. Ay, maupay man kun. Dere ito tulukan na ito nga opisina. Salit. Ay. Nasiring himambriya nga magpapabutang hiyahin water pump para makasakay maupay tubig ti pagkantuigbaw. Pero, hambot kung sano ito matatabuliwat. Ay, okay. Makapahuway na daw. Mano, nakaka-obserbar ako. Bagay kapoy ko di tatay at trabaho, no? Amo nga ni nga, ikaw na lang na akong gimpapanuhog ka sa naton gimpangaunan. Kay, haros diri tate makapitad. Goal ko riyan doro. Ano ba kulit iya trabaho, ano, mano? Di naman ni tatay nagsusumata aton. Bagayin iya ini ginihilo maaton. Ngan rason nga, di rin kita niyang ipapakantuhay ang trabahoan. Ano daw laya dito, ano? Pasag din na lang ito. Wala, sige na. Makaturog na ka kay bukas. Maaga pa kitang pagsulod aton klase. Sige na, makaturog na kita. Ma'am Ria, okay na ang water pump? Diri ka, nagsusumat ka. Ma'am, Ah, Ria, okay. okay na ang water pump. Nasa ka ng tubig ito. Sige. Hindi na huli yung mandan yan. Ma'am Ria, okay na ang water pump. Makakasaka na itong tubig ng haigbaw. Ayos na yun ni ma'am. O sige, pakadto na kan Sol. Yan na itong bahala iton kabaraydan. Damang salamat ma'am. Sige, makadi ako. Di rin na manudam yan gugulan pag sinakalusad, pag-aalog iton tubig. Ay, kaya man yung taon to nagas. Waray lay reklamo. Buutan gud man ini nga akong empleyado. Buutan hiya. Manudam yan. Dili ka king gugulan pag Diri ka sinaka. nagugulan. Aw, Diri ka na. kay may dyan na water pump na ka. Manudam yan. Dili ka nagugulan pag sinakalusad. Sinakalusad. Sa kalusad. Sa pag-aalo. Manudam yan. Dili ka nagugulan pag sinakalusad, pag alo, kay may dyan naman kita water pump. Masa ka na itong tubig nga aton CR, igbaw. Amo nga ni nga, nagpapasalamat ako kan Ma'am Ria. Manudam yan. Ay, Tanong ay. di ako. Ay, totoo ka man, Lisa. Igupon mo na ti manudam yan, makay naliwat ka mo. Ma-snack time na. Ba man ikaw, busy ka man, di ka man nakikiupod. At ano na manudam yan? Ay, Tara hindi na. anay kami. Ay, sa bagay, waray naman liwat trabaho ni manudam yan, break time naman. Ay, kaswerte ko ni manudam yan nga. Hiyaan na pili nga mataganin recognition hini nga opisina. Tungod niya ka maupay pagtrabaho. May napagod cash. Ayos ko ni Mano. Naangay madalawat nga mataganihin suga dito nga benepisyo. Open nga ka, ma'am. Ma'am, open nga ka. Ada ba yung tatay Damian? Anak ka ni Mano Damian? Uy, hala, kaupay na la. Akuan, aton imo tatay Mano Damian, upunan na ako nanak. Kaya nung may daban mo importante ko tuyo ka ni mo tatay? Pwede mo ba hiya mahulat? Di rin na ito mag-iiha, mabalik ka to dayon. Okay lang, ma'am. Ma'am? Ano itong trabaho ni Tay Damian din, eh?
An kamatuuran, usa nga buutan imo tatay. Ngan hiya iton matatagan iton recognition ini nga opisina. Usa hiya iton matatagan. May daniya makakarawat nga cash. Ma'am? Oo, kay imo tatay buutan. Hinarabaho. Ngan maaram kun ano tiya ginbubuhat. Haloy nga usalaya nga janitor. Pero siring ko pa, usaya iton matatagan ng recognition ni nga opisina. Nga tanan kami din nga empleyado, inaayon ka ni mo tatay. Maaram hiya makisama, ngan siring ko pa buutan hiya. Ngan no, wala hiya iya may nag-uubos ano? Nag-uubos. Miminos, kumbaga. Ma'am, ano to nga nabutulay, ma'am? Ma'am? Diin. Wala hiya iya, ngan no, iya may buutan hiya. Ngan siring ko pa buutan hiya. Ngan waray ha iya, nag-uubos iton pagkita, iton niya pagkatao. Nga tanan kami din hinarespeto kanimo tatay. Ma'am? Tay, pasayla ako kung nagunahuna ako yung maraw tay mo. Vic, anak. Ano to na mo karong signon? Tay, kumantivi ka ni mong itatrabahoan. Ngan, nabaro na kami, tay. An imo maihan nga ginihilo maamon. Bayan mo trabaho. Ngan, tay. Di rin naamon ito naging kakahod nga imo. Ito naamon. An imo trabaho. Bayan mo trabaho. Ngan, tay. Di rin naamon ito yung kakaawod. Nga ito amon amay. Inusa nga janitor. Maaram na kamo ngan. Oo, tay. Salit bisan nino ka pa nga sangkay. Ito na akong sangkay kung magpakian naman at akon. Kung ano to mo trabaho itong... Kung magpakian akong ang trabaho ta akong tatay. Kakaparayo ko pagbaton. Mausa ka nga maupay nga janitor. Kaya kung di rin mo mga panlimbasog, tay. Bakit wari kami makapangiskwila. Pero tungudan yung mga paningkamot. Ini kami, tay. Masunod ako kan mano pagkatapos itong pag-eskwela. Damo nga salamat mo, tay. Damo ko dyan salamat, tay. Bisan sugod lang ito imo trabaho. Wari mo kami pagpabayi, tay. Di ba, mano? Oo, tay. Salit yung paparayo ka namon nga hamon kasanggayan. Diri ka namon yung kakawod, tay. Diri, bisan o sa kang nga janitor. Mga anak, salamat ko. Damo nga salamat nga iyo ako naintindihan. Salamat nga iyo ako nakarawat ko mo iyo amay. Bisan kun usalaga janitor. Ako naman.